so khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o. Wa tama Imose, wa tama Imose. Ọ ma tama emwi ọkpa. I just thought that I will not dẹgbe miẹn miẹn wẹ. As what? Okay, as my mother or as my auntie or, okay, as my girlfriend. They not here. Eh? As your girlfriend. Since when? Wait, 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 wait. You're my girlfriend. Since when? How? When? You no go and na. Hey, hey, sit, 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 sit. Sit down. Let me. Ikpe mu ladian wẹ ne I khama wẹ, ne I khama wẹ, wẹ ghi ẹre. Eh? Leave. Mẹ ha tobọ vbe date, ẹ gbe emwa vbe uwẹ mẹ a date. You are too small. God, I heard it that day o. Thank God we hear this plan. If not, why ya dey you would have just been a victim. Yes. Mẹ tama wẹ wẹ mẹ ghan. Wa vbe ghi mwẹ ghe girl na. La wo I ghan o, mẹ ọ khian ghe cheap abi ẹ uwẹ. Ẹ miẹn obọ vbiẹ. A khian. A khian gba vbe dia. La gba khian. Wa ma ghe ọna balọsa yọ bia fian ọmwa o, emwi na gbọn ye, ugia siẹn nọ, ọnọna ẹmwẹ oghe, ọbalọsa yọ bia ya fian ọmwa o, emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o, evba agbọn o, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Ile. Oje, Ade o, how your side now? Come. Aro wa, mama. No, no. Idebo! Babe! Ọ busy. Ọ busy. As in B. That's a capital letter B. Idebo! Ìwọ busy. Okay. Ẹyin mẹ do miẹn. Ọ ladian ban na. Okay, mẹ, wẹ ti ya gu mẹ guan. Ẹyẹ o. Ah, ah. Imose, Imose. My friend, my friend, that one now. Where they? Come, wait, wait. Lare. Wẹ ri, ah, wa vbe do khian vbe kpa. Eh? Mose. Tota. Ah. Why they do like that now? Ah, ah. Tota. Ẹ khama mẹ ghe ne ọ gberra ni wẹ ye o. Na, if you want your rich front, I will go. See, sit down small, later we are here. Sit down, understand? Fine, gẹgẹ. Gbẹlẹ. Ọsẹ boya ni ya. Eh? Ah, ah. Ọsẹ boya ni, wẹ wẹ wa rẹ ni, wẹ wa dẹ ma na wẹ na dẹ. Eghian wẹ mama. Ah, chill. Ose, okay, let's be friends. Yeah, Ose. Maybe akpa vbe je ma na. Yeah, akpa je. You know, gbera gbera ne. Okay? Hmm? Forgive. Okay. Yeah. Just calm down. Okay, so, okay, Mose. Hmm? Sorry about everything. Can you give me one? What? I'm sorry. Hmm? Lao. To show that I'm really sorry. Hmm? So you guys just tell me what to care for. I'll provide it. Really? Yes, I'll provide it. For real? Of course I will. Obi me the love. Pizza one. Okay, pizza. Okay. Please, big one. Ah, sure, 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 sure. This my friend, they're too expensive. I tell you. Mose, babe, what's Okay, so, Mose, what do I? Shawarma, shawarma. Water. Yeah, go on, yeah. I mean, oh yeah, wetin you want? Shawarma, no. Shawarma. You no know say she no dey take our last. Ah. Okay. What of you? As the baby girl of the house. What? I'll need fried yam and sauce egg. Okay, no problem. When mama motor. Oh, yeah. Okay, she hold on. Then you have motor. Okay, okay, no problem. Be fast, oh. All right. Oh. Hey! Yes, sir. What's up now? Babe. Well, ha. Ọmọ ọmọ ma nọ. Chill. De te uwẹ wa vbe mu kpaba na, ya ghẹ vbe rhie pizza vbe ọgba na. Lu wẹ ya yin. A yin sẹ mẹ. He has apologized, so let it go. Okay. Pẹ̀lẹ́. Ọ ma te họ wẹ wẹ ladian, etosa iba fi o. Na do tuẹ gha vbiẹ. Vbene emi. Jealousy. Jealousy. Iwe nu kere vbọ, wẹ nọ wo khọ o. Iwe nu kere vbọ, a gha zẹ mu ọmwa ru da vbe fiẹn o. Erriọ emwi na gbọn ye, u gia siẹn nọ. Wa ma ghe ọna balọsa yọ biẹ fian ọmwa o. Erriọ emwi na gbọn ye, u gia siẹn nọ. Imose. Ah, Ogbe afa. Ọ yẹ si o, emwi a ye. Ade sa o. Wa tota fo asiko re. Ẹ wọ rẹ tẹrẹ. Ọ sunu ya kpe ma na, wẹ na wa bi mu na. Emwi a ma. Oyo ya wo wa. Sa wẹ sẹ. Mẹ te ru mẹ a vbe sẹ a do wẹ later sef. Abi ẹmwẹ, o be no problem. No problem. Ikpẹ imina ne imina. Imina. Awesome. Imina na sọn. Imina ni, na miẹn Ukinebo. Vbene I ya miẹn ma ma. Ukinebo na wa, ọ i ma gha sinmwi ye emwi. Na wa va bi yọ ọmwa o, uwu imina ni. So, vbe I yo rre, I na do aro ẹre, rhunmwuda imina mwẹ ẹ i te fua. Ẹ gha wẹ na vbe wẹ na I ke dee na. Imose, imina nọ. Imina kẹkan. Wẹ mẹ Wọ ta vberriọ. Wẹ mẹ mwẹ soro nọ, mi ne iran khu yọ pia khu iran, iran wẹ iran, ọni mi wọ pia iran ya gbe. Imina kẹkan nọ hu so do ni a e. Ah, ọni ọsẹ na wẹ na je mẹ. I wa vbe aro ẹre sha. Wa gie. Ẹ oghe. Imose, imina nọ nia. O ije wu? Ọrriẹke. Okay. Oyo vbe. Ayo. E makaliki ọdọ ni na. Kinebo. Ah, baby. Wa rre emwa na. What's up now? Hey, hey, hey. Wa wẹ ne a je wa vbe yi. What's up? Hey. Ẹ i Mose nọ, wẹ irẹn Mose nọ. Mose, what's up? Ọkhuọnmwi. Iwi mi, ọkhuọnmwi ọ ma nian, imi iran vbe ogbẹ. Imose vbe ogbẹ, wa na miẹn iran, vbe iran ru? Vbe iba iran, I wẹ vbene Imose vbe ogbẹ ya tota. Vbene plan marriage. Eh? In fact, iran bu ẹdẹ nẹ. Eh? Imose vbe ogbẹ ọghe imẹ. My boyfriend. Iran zio nẹ vbene iran ya tẹ mi na vbe zẹ, ne iran ya wẹ marriage. Vbene iran ya tota. Ẹmwata. Mẹ ma vbe to oghe ma wẹ. Ẹmwata. Emwi la iran ya dẹ vbe na. Wa na miẹn iran. Wa na miẹn iran. I wẹ iran rre owa Imose vbene imẹ wa gu wẹ guan na. Kagbe, kagbe. Ọgua gbe Imose a? Imẹ o. Ah! Ẹmwata. Yeah, yeah, so what? Later na. Ah. Hey. Oya. Oi. Oi, bo yan. Ọkpẹnure. Ma vbe rere sin. Ẹ wo, si ẹ, si ẹ. Ọhin. Egbe ya wa gbọn. A rhie owa na ne uwa khuẹ. Eh. Ọ. Ide baba na, ya so gbe. Ẹhẹn, u rere rre na. Ẹ, ya rre baba na, ya rre baba. Ya wa tala mẹ ya gba wa le ra. Ọ ma gbẹ la re. Kọ ye. Ide o. Hey, hey. Yes, ma. Wa ma ghe ọna balọsa yọ biẹ fian ọmwa o. Emwi na gbọn ye. Mose. Arọwa. Anihi. Kọe. Eh. Anọ. Eh. Kọe. Wakọ. Hey, boy. Ihọn o. Kọe. Wakọ. Ẹ Mose, ọ da wa tuẹ ogbẹ gberra ban. I khama iwẹ ne ẹkpẹ, wa tota khọe. Je, ẹ wa la ẹro. Ẹ wa la ẹro. Ni ma wa ghẹ di ma miẹn iran vbe ọmọdé. Ẹhẹn, wa miẹn iran. Ma, Kọye. Ẹ, diẹn wa la. Kọye, wẹ sẹ. Ọ ma o. Wẹ sẹ. Wakọ. Kọye. Wa miẹn ọgbẹn ne ọ rre rre. Okay. Ẹhẹn. Kọye. Wẹ nọ wo khọ, iwe nu kere vbọ. Wẹ nọ wo khọ o, iwe Wẹ ne u kie rre vbọ, a gha zẹ mu ọmwa ru da vbe fian o. Emwi na gbọn ye. Gha guan ban. No. Uwẹ, uwẹ. No, I don't want to believe this. So. You don't want to. U ye zebo. U ye zebo. Babe. Gu mwẹ tama wẹ. Wẹ ma gha, wẹ ma emwi ne I ye kha ẹbọ. Ihana. I ma emwi ne I ye, u ma emwi ne I ye kha ẹbọ. My sister, a ma na sinmwi a yan. So, Imose, ọ mẹ ti ru imọ nọ na. My sister. Imose, ọ mẹ ti ru imọ nọ na. Better act fast. Ọ ke late tama wẹ nẹ. Lare ne u gia kpa. Problem rọ. Ọkpọ wẹ. I say ni mi o. Gbọ ni agbege ni, I believe I will. Problem kpọ ẹ. Ọsọghian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua din ne kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn ru, doghe evba agbọn, agbọn re. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua. Wọ́n vbe je ta ba wẹ ne do gu irẹn wẹ mwẹ. A khian na. Ẹmwata ne ọ ma na, eh? Wa miẹn egbe na. Ọ ma wa, wa sẹ. Aro ima zaze, ma sure. Wẹ ka vbe a khian ne u gu mwẹ bu iye. I ma rẹn a khian nẹ, I ka bu ẹre nẹ. 30, 30, 30, 30, a gha khuakhua din ne kẹ o 30, 30 o, 30. Wẹ ne ọ wo vbọ, iwe ne u kie. Ẹdagbọn mwẹ o, baba. Ọ be vba, ah, ah. Babes, how far na? Mose, wa ke dee. Esha. Wa ke dee. Wẹ ko vbe yanyan, vbọ sunu na, ọmọ khian. Ẹ, ọ ta nọ wẹ, wẹ khuẹn ni. Mose, I wẹ wa ke dee. U ma miẹn mwẹ sin, wa wa yanyan, ọ mu mwẹ nọ mwẹ vbe a ke dee. Wẹ vbe take it easy, ima gba gue a. De ka tọ wẹ nẹ. La vbe ze. Mose, I wẹ wa ke dee. Ẹzọ wa mudia. Unu wa. Unu wa. Una calm down na, vbọ sunu na yi? Uwẹ a ke dee, simple question. Isuogbẹ. Ogbẹ. Usuogbẹ. As per what? Ti ku ọkpa ne uwa vbe ogbẹ, uwa ku sẹ evba ni ne u na suogbẹ. Esa, ẹgbẹ sẹ owa mwẹ, I na suẹ. Tọvbe. Obiẹwa. Hey, gu mwẹ nọ ẹ. Obiẹwa nọ wẹ. Gu mwẹ nọ ẹ. Ne uwẹ ni wewe. Ao, wa miẹn na yi. Okay, uwẹ nọ ta. Uwẹ a gu mwẹ sinmwi ogbẹ a. Vbe uwa mu ne ọ ma guọnọ ro na yi. Vbe uwa miẹn. Vbe uwa miẹn na. Gu mwẹ sinmwi ogbẹ a. Iran gbe iran mu ẹyuọn uhunmwu, a bẹ sẹ iran gbe ẹyuọn uhunmwu. Ekhue mu uwẹ. Wẹ dede ya gbe sinmwi ogbẹ, wẹ ka mwẹ ka gbe yi. I te wọ sẹ mwẹ okhin, but imẹ wọ sẹ dan okhin mwẹ. My sister, point of correction, ma vbe okpẹ mẹ rre ne ima gba ye. Mẹ a mwẹ ọma ne ima gba ye, vbene u fan nọ, but wẹ miẹn vbe akpọn yi, vbene a khin na yi. Wẹ do wa mwẹ ọma ne uwa gba ye, wẹ tama mẹ sẹ vberriọ ne uwa vbe ogbe uwa ku. Ẹ, ọmwa na gbọnnọ a? Ọkọ, wẹ ma ghi miẹn ọmwa vbe ghi lele wọ sẹ. Boyfriend mẹ wẹ khian gu wọ sẹ. Una wẹ boyfriend ọ khian lele wọ sẹ. Boyfriend mẹ wẹ gu wẹ bestie. Wa yẹn yan kan, gẹgẹgẹgẹgẹ. Boyfriend mẹ wẹ gu wẹ bestie Mose. Hey. Dare. Wa tọ ẹ. Stop it. Whatever you're doing with him, stop it now. Ẹgbẹ, ẹgbẹ, amọga. Stop it. Or else you will see the other side of me. Stop it. I no understand. Ewo wa mudia. Ọgbẹ iran mu ẹyuọn uhunmwu. Ewo wa mudia. Iran gbe ni wẹ yo, ọgbẹ. Iran gbe ni wẹ yo wa. I don't want to see him with you. I don't want to ever see you with Ogbe again. I don't want to ever see you with Ogbe again. La wa kpa, tẹle mi wa kpa, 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 la kpa, tẹle mi. Ya gbe mi nu gbe yo su. Yes o. U nọ gbe boyfriend. La wa kpa. Wa ma ghe ọna balọsa yọ bia fian wọn o. Emwi na gbọn ye, u gia siẹn nọ. Ọna na ẹmwẹ oghe, ọbalọsa yọ bia ya fian wọn o. Emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọghian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua din ne kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn ru, doghe evba agbọn, agbọn re. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua din ne kẹ otọ ti. Iye doghe, evba agbọn ru, ọsọghian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua din ne kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn ru, doghe evba agbọn, agbọn re. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua din ne kẹ otọ ti. U gia siẹn nọ. Wa ma ghe ọna balọsa yọ bia fian wọn o. Emwi na gbọn ye, u gia siẹn nọ. Ọna na ẹmwẹ oghe, ọba. Ọnọbalọsa yọ bia ya fian ọmwa o. Erriọ emwi ne agbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Iye doghe, evba agbọn, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Mose. What's going on? Vbọ khin? Ẹkpẹ o, wẹ ghi wa vbe dee, u na do tota mwa, ne u bale. A? U do tota mwa, u ki vbe ebo vbe uwa, iran sẹ emwa na ban. Ẹ i na khama iran ghẹ usu ogbẹ, ghẹ wa lọ na. A? Wẹ i wa dee nian, u do tota. Ke ne ebo vbe uwa na mu imẹ aro vbiẹ. Vbọ sunu? Uwa gba iran te ne egbe mwẹ ma mwẹ. Mẹ gba gui. Mẹ ma gu imama van, I dekun iran vbe odẹ ban, iran suẹn a leghe yan mwẹ, ẹ miẹn emwi ọkpa ne iran ma ta yan mwẹ. Levba sẹ evba, je ne ọ i wa da mwẹ sẹ vbọ. Iran na rhan unu, khama mwẹ wẹẹ, iran vbe ya gbe ogbẹ o, avbe ne I ya gbe ẹre sẹ uwa. Vbe mẹ, eni iran rhan unu khama imẹ ni hin banban na. Ẹmwata. Hey, ẹmwata. Ẹmwata ẹta na. Ẹ wẹ na do rhie obọ ka agbọn na, wẹ ẹdẹ wẹ ya gha. Erha ibiẹka ne erha iran jia, erha iran rria. Ẹdẹ sisi mwẹ. Akhuẹ imẹ a rhie ẹbẹbọ gie iran. Imẹ a rhie ẹbẹbọ gie iran. Vbe ọ i sẹ egbe vberriọ ni rre? Ọ do ye uwẹ do tota ye emwa na, u na rhie obọ usẹ ke agbọn mẹ. Osa wa sẹ vbe egbe, kpaegbe. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Wẹ i dẹdẹ lele evba, emwi a tobọ imẹ nẹ. Akhuẹ, ma vbe iran nọ. Ẹvbo na na miẹn ghẹ ne egbe iran ke iran gbe ye egbe. Iwinna rẹ iran wẹ iran ya sa wusa agbada. Kpaegbe. Kpaegbe. Kpaegbe ni wẹ vbe wo yo, khian ru. Khian ru. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Iye wẹ ma doghe o. Evba agbọn, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn ru, ne ọkpọmọ khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde ke otọ ti. Imose. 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 Vbọ? Kọye. Vbọ khin wa vbe dia? Wa vbe dia? Wa vbe dia? La wa rrie owa. A rrie owa, wa vbe owa dia. Imose, Imose te gualọ rre. Ẹ o, ẹ gualọ ẹ. Ẹ miẹn obọ vbiẹ. A khian. A khian, wa vbe dia. La wa khian. Wa khian, wa vbe bọ yan ẹkun rre. Hẹ. La wowo. Ẹ vbe ga gun kine ebo. A khian. Ẹmwẹ nua, iso yo egbe a. Ẹ o, ẹ o, ẹ gui. Ọkpọ ọdọ gbọmọ mua. What's you doing? Udo inu ita sata soto mana. La wowo, ne u ya biẹ iran ne u ya bọ mwẹ. La wowo ye. Wọn ye, lahọ. Imẹ te wa yan gbangbangban. I yan dandandan. I na wo wiẹ fi ovbe ẹdẹ nẹ na. Isẹkẹ na na rhie ẹbẹbọ nẹ. I a rhie ẹbẹbọ gie iran. Ah, iye ọ ma sẹ vberriọ ni. Lahọ. La wowo. Ibiẹka ma ya hin, la wowo, ne u ya be ma lahọ. De ne ibiẹka vbọ? Ẹmwẹ ne ọ khian nu ladian ni, ọghe ọvbokhan nua. Ẹmwẹ ọvbokhan ni khian. Irẹn ye, irẹn la wowo. Mẹ tobọ imẹ, mẹ a vbe gu iran guan. Ya miẹn iran, ya gu iran guan. Ne iran emwi Mose. Wọn la wowo ye. I te yan egbe vbe mwẹ. I te yan egbe. U ma ne u ya rre ẹvbo na kẹghẹ ne iran do, u mwẹ emwi, u fọ ọmọ tọlọ ma. I te wa yan dandandan wa wa wua, ye rhie ebe ẹbọ khian ne iran khian vbe aro ẹbọ, ne dọdọ ghe a vbe gbe vbọ. Ẹvbo mẹ sẹ vbe la wo ye. Lahọ. Ọ ma, ẹvbo a khian ru wẹ, a khian ru wẹ, u ma ru mwẹ khọ dẹ, a ma wẹ ya wẹ rre ugbain, do họn. Mẹ vbe rẹn wẹ, sokpan la wẹ ne iran ghẹ te gba vbe mẹ vberriọ. Ẹmwẹ ne I ya kọnkọn gbe. Ya gu iran guan ye. Ọ ma. Wẹ sẹ ye. Kọ ye wẹ sẹ. La u, Imose a rre khama wẹ ne ọ so da ọvbo. Kọ ye. Wẹ sẹ. Iran ye. Yes, ma. Mose, Mose nọ, ogbẹre sin, do mwẹ. Imẹ te wa ta wẹ mẹ a wa rhie ebe ẹbọ gie iran vbe ivbi ọkpa vbe na. Ugbẹn vbe I do rinmwian nẹ, iran emwi ne I khian ta. Lahọ, ọmọfua. Avbe ọse ruẹ ni, uwẹ iran vbe miẹn iran lele iran khian. Wẹ ne I ta na. Ọ ghi a do a gie do a yan kọn ma egbe ne uwa rriọ ni vbọ. Ogbẹ wẹ wa wẹ ne u sẹ evba ne u do ya miẹn. Ma, ẹ o, wẹ na wa rẹ. Na ghe ye mwẹ ne u khare. Ẹ wẹ mwẹ ne I ta ẹre, ogbẹ wẹ ne u do miẹn. Ẹ ya miẹn, mẹ vbe rẹn wẹ nẹ. Ẹ wẹ nẹ. Wẹ sẹ mwẹ ya, ẹ wẹ nẹ. Ẹ o, ẹ gbọghọ sẹ ni. Wẹ vbene u ya lele iran khian. Rhunmwuda avbe arriọ wa rriọ a iran khin. Yes. Wẹ wẹ ne uwẹ ya miẹn ogbẹ. Ya ya miẹn. Ọni uwẹ. Mẹ vbene uwẹ ya wẹ miẹn hẹ. Ṣe wẹ ya ya miẹn na, ah, ya ya miẹn. Yo, ya do miẹn wẹ, a vbe wẹ, ogbẹ guẹ guan, wẹ ma họn. Mẹ ni yi uwẹ vbe gu wẹ guan, wẹ ma vbe họn. Wẹ mu ta na. Iyọn nẹ. Ọ ma de. Yes. What's up, yeah? What's up, there? Ọgbẹ, mẹ ma khama uwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, vbene ọna ya sẹ, irẹn kue sẹ yan egbe, ọ sẹ gberra. Ẹnẹ kherhe nodẹ. Ẹghẹ mẹ a sẹ owẹ mwẹ, mẹ i de evba uwa vbe okiekie vbe odẹ. Okay. Ẹnẹ kherhe iran khama mwẹ. Ọ wẹ rhie husband snatcher, boyfriend snatcher, this and this, that and that. Ọni ma vbe da mwẹ. Hin wa tọ ọkpa ba ẹre. Ọ wẹ, ẹ vbe ya gbe ogbẹ ua, vbene u ya gbe ye ọse uwa. Can you imagine? Ẹ ye ọse. A ẹ ye ọse. Mose. A ẹ ye ọse. Yes. Ex-boyfriend. It's late now. Wo gbe wa. So, what go come up with, ne ya gbe wa vbene u gbe ye ọse uwa? It was one fateful day. Ma vbe ẹre ọse, ma wa ku. Ma khian fi ukpọn gberra, ọ na wẹ ne imẹ iyeke. Ọ na gele ne imẹ iyeke. Ne ima khian fi ukpọn gberra ni, efone mwẹ na dee. I na wẹ ne irẹn zẹgẹ wa rhie efone do vbe rre, imoto na wa gua. Oh. Ọ ya sunu, kẹdẹrriọ a dee. Mose, ọni sẹ mwẹ, ne ọ sunu sunu. Wa rhie orhiọn ye otọ nii, ẹ mẹ wẹ nian, ẹ mẹ wẹ. Well, anyway. Ne ya vbe gberra ni. Ọ gberra ni. Anyway, as of that, ya irẹn nian o. Ma o. Ẹ bother o, ẹ te ni o. I dey okay o. I'm okay. Ya yọn mẹ na, ya wọn. Sorry, ya yọn ma, isa va yọn ni. La mu mẹ bo. Wẹ sẹ na yọn na hin na. Na na no, yeah, vodka. Ah. Ọ wa cool. Huh? Tọgbẹ, u khian. Tota. Tota nian. Tota. Sit. Vbọ khin? Ẹ o, lare o, vbe Imose a wa uwa ẹre? Eh? Ẹ o, vbe Imose a mobọ wa uwa ẹre nian? Ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma wẹ emwi rhọkpa. So, wa khama? Mama. Sit and talk to me. Ah! Wa khama ẹn? Mama, te mẹ kpa mẹ, I wa khama ẹn wẹ nọ, I ma wẹ ne ẹdẹgbe miẹn miẹn wẹ ọ si ẹe. Ọnii ọkpa tama ẹn. Ọnii ọkpa wẹ tama ẹn. Wa vbọ sẹ wẹ tama ẹn. Ah, de ne ọ guan vbe ya na na. Sit, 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 sit. Tota. Kpẹ nian. Ghẹ, ne I khama wẹ. Eh? Odẹ ghi Imose. Vbene uwa vbọ sẹ wẹ uwa ya worry ẹre. Eh? Vbe iran uwa vbọ uwa khama ẹn? Ẹ ma ta, ẹ mọ ta o. Dọmwa nọ ta, a ta. Uwa nọ. Uwa, uwa. Wẹ ọ siẹ ne uwa na ya ta. Because u ta kpa mu uwa eva. Ghẹ, u deghẹ emwi ne uwa ya ta ni. Wẹ vbene I ya khama Imose na. Ghẹ ọre, iran vbe ye ẹbẹbọ iran rhie gu uwa uwa. Eh? Okay, a na iwe police case na involve wẹ na emwi na, wa ya defend egbe. U ya defend egbe wẹ. Were you there? U gha rre evba vbe sunu. U na dobọ a rre evba ni, te iran ya gie wẹ. A ya gie wẹ. U ma miẹn ẹdẹ ne iran rhie ẹbẹbọ kue. Emwi ne u ma ọkpa eva ne u ya fi ukpẹ wẹ na. Ye, gbẹgbẹ nọ, ẹ mẹ wa rinmwian, no, no, no. Ẹ mẹ wa rinmwian. Ku wẹ ke u ma wẹ ghẹ wa, wa ko bu Imose. Eh? Wa ya rinmwian. You understand? Wa ya rinmwian. Rhunmwuda wa, irẹn wa rhie abẹ imẹ. Ọ ma ma ya rinmwian sukpọn lahọ, lahọ, lahọ. Ghẹ, ne I khama wẹ. I khama wẹ. U ma na rinmwian, ọ khama mwẹ. U ma na rinmwian, I dẹgbe la owa mwẹ. U na fi owẹ la owa mwẹ vbene u ma na rinmwian, emwi ne u rhirhi miẹn vbe oya ẹvbo. Gbe, ugbe ya ya rinmwian, lahọ nian. Wa mu mwẹ fi ẹmwẹ. Oh. Eh? Wa. Vbọ sunu? A wẹ dẹ ma vbu. Ọ miẹn ya ma ẹre vbene I ye na, gbe wa wọ mwẹ. Wa ye. Wa la wowo. Eke ne ima do vbe ẹdẹrriọ ni. Wa dẹ ke ne, da wẹ ke ne wa do. Ma na ya lele Imose egbe na na. La wowo, do lele mwẹ ya rinmwian ugbẹ. Ugbẹ wẹ iyẹn, ọ wẹ iyẹn ghi gu mwẹ zọ sẹ. Rhunmwuda ẹvbo. Emwi nọ ru, emwi nọ gele ru na, ẹ yọ gele gbe a. Ọmwa rhọkpa i rrọọ vbe idunna ne ọ ma rẹn. Emwi ne ọ sunu nọ a, agbọn ya rẹn nian. Agbọn ya rẹn, sokpan vbene emwi nana ye na nian, this relationship, a relationship between me and Ogbẹ is at stake. And I need to go apologize to Imose. La wowo sẹ mwẹ. Ne imẹ lele uwẹ. La o nian. Ọbo na dobọ wa tama uwẹ wẹ imẹ a lele uwẹ ya rinmwian Imose. Wẹ tama ọbo ni wẹ ne ọ kia ghẹ guabọ. Ọ sẹ mwẹ okhian, la o nian. Ọ sẹ ma hin sokpan ọkpa nọ mwẹ kẹ ne a i ti lele wẹ sẹ. Vbene I wa ye na, ọkhọe te uwẹ wa ya mu ekrere ne ọ do rhie ute mwẹ ikpa.